Toi etolla tarár uore zoruri foila cúrut samman ekkán. Sammanor háli cóille fisdá hottú, fisdá hottú háli córe mazíye théli fanire fissá loi zagói, samman muúmikká za. Zodi thíya héndilla háli muúntu duwa, ibáye muúmikká théler, oçahór goiyé eçíkka théler, samman hoókka zaibou? Samman honíkka nozaibóu. Ba bóiya baát tái faribóu de, samman honókkan gáñçot zaiyaré nouzibóu. Zodi cé muúmottu duwá lagaiyé de hítiye fisór guáddol gorí óde óde zodi cé muúmikká zafan zodi théle de óile, ebbe duwá loi no, uggúa loi gáñçot zaiyaré hámaha facindar loi tíaibóu geranthi. Héntoile Rohingya koumor zedún lidar ókkol asé, lidar ókkole koumor samman bái kulot dóraibólla hoór. Kintu taráre mafi só kul kiyá suñi nofarer. Héntoile hálir ziín fisdá hottú bar, muúntu baár de híbattú no kul súibolla boón accíl, gáñçot foóñsibolla boón accíl. Rohingyar dece dece Rohingyar hál dóribolla añára baáir héng hoódde óile, aijjó foijjonto zodi añára honó gáñçot foóñsi nofari de óile, entóile baá kul súibar baá noó ibá, gáñçot foóñsibar baá noó. Añára áte rate dekír. Gáñçot foóñsibolla honíkka nobaár. E baiththá thaimor mazé soó dóile, age giyé din nohoiyúm. 10 bosóror bútore soó. 10 bosóror bútore soó, Rohingyare Rohingyaye ziín goijjé, iíne juab yián de de, Rohingya ibá honó gáñçot nofoóñsibou. Ibá báci báci táibou. Itarálla honó kul nái, honó gáñth nái. Etolla tamam Rohingyar hál dóribo hoi, gáñth dhorái dibolla, kul fúañibolla, ze tará nam diyaré ze ze decót mazé asó, tuáñra age tuáñráre báfo, fura koumoré nobáiffo. 100 bosóror bútore añárár ki óiye? Lasor mazé 10 bosórot ki óiye? Iín beggúnoré thebilor uore aní e koumor hál dóra tuáñrár notija sára kiá etókkal óiye, sámme notija e koumoré deháibolla tuáñráttu hondila gorá foribó de yían, beggún mili goró, noóile gozobot tákiba. Gozobottún no neelile gozobot táki Allar hañsé zodi se rahámotor tokaza goró, rahámot mago, óde óde gozob maiggé fán. Muzdalifar mazé ekkán zaga asé, Zetará hójot zo, zetará hójot giyó, zetará hójot no zo, hójor ahkam ókkol cíkka loiyó, ítara zano. Muzdalifar mazé ekkán zaga asé, ziyánor mazé zoldi gorí añçi zaga yíanottún zaibolla córiyote mosala banai. Kiyá? Zaga yían gozobi zaga, gozobi zaga yíanottún táibar mana yíantu toratori gorí zaga yíanottú za, yíano dostur banai raikké. Kiyá? Zaga yíanot gozob aiccíl de uottú. Kiyamot foijjontolla zaga yíanor mazé no thóribolla córiyote ain banai raikké hójor. To gozobi zaga hoóde ínottún maincóttun córi zaga fore. Aziya Rohingya koume gozobottú neilibolla, gozobottú ei tákiyaré Allattú rahámot mager. Gozob óilde ki? Añárar koumor gozob óilde hotár uore nuwa, hédinor uore no táka, zar zar hédin loi tete koumoré gáñth dórai dibo hoi dúka gorá. Uottú lebel diye koumor ham gorír. Beggín Allah bála rakók. Yián óilde Meyu TV Newsor hóbor post ekkán, Julair 24 tarikor. Leikké de Rohingya ókkol dec sára ói giyé goi de yián ítara motor rasta accident ófan ói ar óiye de no. Taráre issá gorí, koumi forok gorí, ocimana zai zulum ókkol goijjé, criminally goijjé. Bormar military group e genocide goijjé de yiánoré international ottí mojjutor sáñte zut di yiánor bodolaré loi di zaibolla buli Bangladece aroz goijjé. Rohingya hoóde iín accident ófan gorí atikka mikka onno faiyaré de asé dec sára ói giyé goi de héndilla no. Bormar anaola military government e ítararé systemically policy loi, alok gorí, ettorfiya gorí, issá gorí, hásorot gorí, zulum gorónor zoriya, mari haçi furai di, dóngco gorónor zoriya, tará dec sára ói giyé goi de, ítarar nationality borbad de félaiye de. Toi Tokyo sára ói giyé goi de yiánor halotoré Bangladecor foreign minister Khalilur Rahman sáfe internationalor somazoré mojjutor sáñte sibi dóri yiánor bodolaré loi di zaibolla buli hoiyé. Rohingya ókkolor nagi haça dec Borma Arkan state hoóde yián. Yiánor mazé hefazotir sáñte honó muckilat no táke fán, nizor issá motafek tái fare fán, izzot somman priority dignity táke fán, lamba zindigi tarár hayat mot tifai fare de decóitta boni héndilla gorí aré arekbar taráre nizor decót firai loi di zaibolla. Aró fúañti Bormar military governmentor uore elahar ateface zin duniyar dec ókkol asé, itará beggíne miliyaré beci mojjutor sáñte zut di yiánor bodolaré loi di zaibolla buli Khalilur Rahman sáfe mocuwara yó diyé. Filipainor Manila cóoror mazé goijjíl de 33 baror ASEAN deta saira furomor zin Wang Yi ókkolor levelor mitinor mazé, ibar mikmengor mazé e hotá yiánor mojjutor sáñte hoiyé de yián Bangladecor foreign ministere elan nama nelai diyé. Rohingya hoóde hín honó keda tarár halotor zoriya motor rasta dec sára ói giyé goi de no. Hoiyé de aró ítararé issá gorí, hásorot gorí, ducmoni gorí ar